1 2 3สวัสดีครับมาพบกับเกม Red Dead Redemption 2จากตอนที่แล้วที่เราไปปล้นธนาคารมานะครับสังเกตว่าเราเป็นคริมินัลของเมืองเซนต์เดนิสแล้วแล้วก็จะมาต่อเนื้อเรื่องให้จบเลยครับมาเลย Why don't you just make it easier for everyone else and take that off? เห็นไหมครับคำพูดของแต่ละคนเขาก็บอกว่าเราเป็นพวกคริมินัลหรือผู้ก่อการร้ายนั่นเองมาเลยมาเลยครับโอ้โหติดแบบนี้ครับเราก็จะไปแมปของนี่นะครับไปหาดัชที่ค่ายของเราดัชแวนเดรินไม่เห็นชิ้นน่าเล่นแหละป่ะหวบไม้ครับบับดูกราฟิกสิครับท่านผู้ชมสวยมากครับผมให้คือผมทำความดีไปก็เท่านั้นนะไอ้ที่สุดท้ายก็ต้องไปยิงคนอื่นรถหวบไปเรื่อยๆครับเปิบโอ้โหดูเอฟเฟกต์ที่เท้าด้วยสิเห็นเท้ามาไหมครับมีรอยด้วยโอ้โหมีรอยกระชั่วอุ้ยกระชนรอกันนึงครับเป็นงานกับปืนเราจะเป็นโจรที่ดี You need to get a move on. move on ไปเป็นคาวบอยนี่ก็รู้สึกจะสุดโต่งนะคนนี้การเดินทางมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะทุกคนต้องไปกับผมนะเดินทางแบบนี้จะขี่ม้าไปเรื่อยๆตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยฮัลโหลตี 4:08 นาทีจะต้องไปนอนที่ค่ายก่อนนิดนึงครับเพื่อให้เขามีแรงเดินทางดูภาพสิรถไฟเยอะจังวะเยอะมากนะครับป่ะรอเล่นเลยครับเลยเปิบดูเส้นทางดิครับสวยงามมากดีครับ Easy. มันเป็นเควสที่นั่นแน่เลยมาฝากเชียร์กันลุยครับโหอาเธอร์ลุยเลยดัดอยู่ไหนข้างบนบ้านเพื่อนคนอยู่ในแคมป์ไม่มีเลยผมจะโชว์ทักษะการเล่นหน่อยผมว่าต้องย้ายถิ่นฐานด้วย ดูจากบริบทก่อนอื่นต้องไปทักทายเพื่อนนะครับ Always good to see you. Hello, Arthur. Hang in there. We'll be back on track soon. I'm fine, Arthur. Don't worry about me. I know it's been a bad run. Sounds good. ตอนเรื่องมันเกิดจากที่มีอีกแก๊งหนึ่งมาถล่มหลังที่นี่ครับมันมาก You awake? I'm trying to sleep here. โอ้โทษป่ะ Going back. ก่อนอื่นต้องนอนเอาแรงนิดนึงครับไม่งั้นไม่มีแรงจริงครับเกมนี้ระบบเขาออกมาค่อนข้างที่ละเอียดมากไปหลับครับถึงนู่นนะ อันนี้เหมือนทำวีล็อก นี่ใช่แคสเกมเหรอใช่อยู่แล้วครับมันเป็นการแคสเกมให้ดูแบบเต็มครับอาจจะตัดนิดนึงแต่ให้อรรถรสเต็มกับการเล่นเกมนี้ครับไปครับ
เปิบอ่าฮะเริ่มในเรื่องนะครับพร้อมไหมครับ3 2 1 So, Arthur, you get the deciding vote. About what? We take an insult and scurry off like cockroaches, or deal with business the right way? We don't need to take revenge. We hardly know the guy. This ain't about revenge, Hosea. Angelo Bronte don't mean shit to me. This is about the fact we are planning to rob a bank in his town. A bank that he no doubt protects. A town where his men are gunning for us. Before we do that, we need to put him out I of commission. disagree. There's always an easier way. There ain't no easier way. Now, I know his type. He is a vindictive little power broker who rules by fear. Now, we pull that stunt in his cesspit of a town, we're doomed. You want to leave this place? Leave this country? We need that money. Just don't feel good, Dutch. This is it. This is the last job that we are ever going to pull. Before the year is out, we are going to be harvesting mangoes in Tahiti. Farmers. But we need seed capital, and we need to leave. You know it. I know it. Forgive me if I can't think too much about the mango harvest. This is it. Trust me. Arthur. If it's business, well, business is business. Angelo Bronte stands between us and our future. You'll damn us all. Arthur, come on. คื You อ better be right about this one. I am. เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าควรจะหนีจาก I've heard นี่ไหม that before, and usually I've been right. If you say so. Quit doubting, Arthur. It does no favors. Come on. We need to go see a man about a boat. แม่งเอ๋ย A boat? We're Yeah. headed to a settlement called LaGras. I met a boatman there called Thomas who knows these waters like the back of his hand. Why do we need a boat? So we can attack Bronte's mansion from the swamp. Catch him off guard. He knows we survived the trolley station, so he'll be expecting some kind of reprisal. All right. Okay, makes sense. See? I do still possess some capacity for rational thought, Arthur. จากที่ผมจับข้อความนะเขาจะพยายามบอกว่า Yeah, okay, เขาจะไป boy. หาคนที่มีเรือ แล้วจะเพื่อไปโจมตีบรอนเท่เป็นแก๊งมาเฟียของ Let's อิตาลี go. อยู่แล้ว You said you were with me on this. นะครับ Okay, follow me. จัดไปครับดัด Giddy up. ควบดีครับควบ Thank you For what? for taking my side back there. It ain't about sides. Feels like Hosea's lost his spine. But this move on Bronte, is it for the bank job or revenge revenge. for what happened at the trolley station? Both. Neither. What does it matter? We need to hit that bank. And Bronte has the police and just about everything else in Saint Denis in his back pocket. He also set us up. And lest we forget, took young Jack. I understand. We just got a lot of pots on the boil, given all the folks ผม who's กำลัง out gunning จับ for ใจ us. ความอยู่นะ You all seem to have forgotten how money is made and what it takes to support 20 people. โอเค Let alone what it takes to give 20 people a new life overseas. With all due respect, Dutch, is this Tahiti plan really gonna work out? You tell me, Arthur. Is it? Have some goddamn faith. I am bending over backwards to make a future for us. I know, but What? When did you become so small-minded? If you'd rather we break up the family, go our separate ways, just tell me. of course not. This isn't a prison camp. I am not forcing anybody to stay. So either we're in this together, working together to get out together, or we're not. There simply isn't a reality in which we do nothing and get everything. I know. You're right. Anyway, here we are. Let me do the talking. Whoa. ลองจะผมเอาปืนไปด้วยแน่เลย เอานี่ไปนะโบว์แอคชั่นไรเฟิลครับ โท
สงสัยเฮ้ยนี่ตอนไม่ใช่ช็อตกันมาเลยคือขึ้นท้ายฟ้า Thomas, it is good to see you, my friend. Hello, Mr. Dutch. Thomas, have you met Arthur? Arthur, Thomas is quite the boatman. He's gonna help us get close to our prey. The other night we had quite the adventure fishing for catfish. Now, my friend, can I call in that favor? What do you need? You know Angelo Bronte. เรียกแองเจโลบังเต้ไหมโอ้โห Well, exactly. We need to make a social call. We were hoping you could row us in quietly one evening around the back of his house. Well, if anyone can, I can. We'll pay you for your trouble. If you bringing him trouble, it won't be no trouble for me. Good. My business partner, Jules, he's out on the skiff. I need to check with him. Plus, I need to check the traps. Would you come with me? Of course. Arthur? Why not? Shouldn't take too long if we can find it. Be lively. Mine is uncommon number, big ones. Great. Oh, now, Arthur. It'll take more than a prehistoric reptile to scare you, surely. I just want to see you meet your match when it comes to an aging predator with a big mouth, Dutch. Arthur here is something of a comedian, Thomas. More of a jester than a gunslinger. Well, if you say so, Mr. Dutch. This way. Come on, this way. Follow me here. And stay on the higher ground. ไฮกราว You call this ground? It feels like water to me. Down here, we can't be too picky there, Mr. Arthur. ไปครับ Got a couple of crayfish traps up ahead. ชิบหายจระเข้แน่เลย มีศพ2 ศพ เอาแล้ว โอ้โหจระเข้ Mr. Dutch, you keep a lookout for company. Mr. Arthur, check the traps with me. โอเคเซิร์ชแท็บมีเหรอวะ อย่าบอกนะ ไม่มีอะไรเลย This one's empty. All right. บ้างครับ I got a few more set over this way. โอ Come เค on. มีอีกใช่ไหม I don't want to know what just touched my leg. Mr. Dutch, you sure you the right fellas to be going after Angelo Bronte? Oh, he's much more the kind of reptile I can handle. ไว้ไอคนข้างหน้าไม่ใช่โดนจระเข้กิน Make sure you follow my line. Oh, I fully intend to, Thomas. You too, Mr. Arthur. คุณโทมัสครับระวังครับ You can see why evening swamp wading hasn't caught on as a pastime, can't you? I love it out here. Peaceful. Nobody bothering you none. Except for the night folk sometimes. The night folk. Yep, some strange ได้ยิน people เสียง around วะ these จระ parts. เข้ Wilder than the animals โอ้ they โห are. Well, this just gets better and better. ที่บ่ายก็โดนแน่นอนโว้ยแม่งเฮ้ยโดนใช่เปล่ามันเดินนานแปลกๆนะ Whoa. Stop where you are. It's a gator. เหงาแล้ว Just อา stay เก as เต้ still as you can. โอ้โหผ่านหน้าไปเลยครับ จังหวะนี้ All right, let's keep อ๋อ moving. ถ้าเจอ I got another trap by that small island ถ้า up เจอจ here. ระเข้ต้องอยู่นิ่ I ง don't know what's taking Jules so long with that boat. I think we are all equally keen to find it. ๆเดี๋ยวดูครับค่อยๆไปเธอโอ้โหไอ้คนข้างหน้าไม่น่าโดนนะมีประสบการณ์ด้วยนี่ใช่จระเข้ที่เราไปนั่นอะไรวะ Give me a hand here, Mr. Arthur. This trap is stuck in the mud. โอเค It happens. กับดักติดโคลนครับเหวมีอะไรอยู่เอ่ยโอ้โห
Guess something didn't want to be caught. เอาแล้วครับ So it's true. What is? There's been talk of a big old bull. Big but old people talk a bull. lot of nonsense. I guess this was... no, but only something huge could do this. น่าจะเป็นนั่นแหละ Fantastic. Alligator Let's hope it bites you first, Dutch. เอ้าดัด Should we just keep moving? I don't really want to hang around here much longer. All right. I suppose this can wait. Let's go. ไปเลยครับ บอกว่าขอให้ระวังดัดโดนกัดคนแรกนะตัวละครถ้าชื่ออาร์เธอร์อีกคนหนึ่งเนี่ยคนที่ใส่เสื้อนะชื่อดัดข้างหน้าเป็นตัวละครเสริมโอ้โหดงพี่เคก็ต้องโดนอ่ะดูแล้วทรงมันมาไงไม่รู้ไปยังไปกันเถอะ My God, there's no shortage of them. Good eating. Us or them? Exactly. Come on. เอาง่ายคือถ้าคุณโดนกันเดี๋ยวผมช่วยเองแน่นอนไม่ต้องห่วงผมล่าจระเข้เป็นอยู่ We really should have run into Jules by now. I reckon we should Oh, split up hey, so hey. we can search both sides. Okay. Hey, yeah, Marcus, Tom. since you appear so at home here, you take the right. We'll go left. What? โอ้โห Just keep your eyes open. แยกทางด้วยครับจังหวะนี้ไม่มีใครช่วยใครได้ว่ากูโดนแน่ไม่โดนหรอกไอคนนี้โดนหรือเปล่าโอ้โหดูเสียงบิวสิไปครับท่านผู้ชมไปกับผมอยู่นะเรากำลังจะไปหาเรือจูเลส อ่านว่าเรือเพราะศัพท์อังกฤษนี่คือแบบไม่รู้เลยจะดูบรรยากาศรอบข้างสิซ้ายขวาโอ้ยจระเข้น่ากลัวเกินไปล่าฉันเลยนะครับไปกับผมนะครับจังหวะนี้เดือบไปครับเดือบจูเลสเถื่อขอ Jules? จูสชื่อคนเหรอ Hello? จูสไอ้เหี้ยจูสจมน้ำเหรอ Hey! Someone there? ใครวะซัมวันแดนไหนอาเธอร์เพื่อนอยู่ไหน Hello? ชิบหายแล้วกุ๊กกูวะเนี่ย นั่นมะเห็นแสงไหมครับหรือผมหลอดแล้ว Hey! Someone there? มีคนอยู่ที่นี่ไหมแล้วกูจะหาเจอไหมเนี่ยเจ้าครับ Hello? ที่ไหนวะไหนเอ่ยไปเร็ว Jules? ได้ยินแล้ว Be him. ระวังไอ้เหี้ยพี่จระเข้จุด Up here. โอ้โหเอามึงขึ้นแบบนี้ว่าดูแล้วก็เลยขึ้นชิบหายแล้วไว้พี่เคโดดมาเลยเพื่อนยังไง Hey, you in the tree. What are you doing? There's a monster. You okay up there? There's a monster. ไหน Where? Massive. It nearly ate me. Where'd he go? ไอ้เหี้ยมันจะกินกูเนี่ย It's out there. What? A big gator. Biggest I ever saw. บิ๊กเกตเตอร์ก็มา Knocked me off the boat and chased me over here. โอ้นั่นเรือพัง You must be Jules. Yes. Where is the boat? Over there. I ran. Oh. เหี้ย Okay. And where'd this monster swim off to? อาเจนี่รู้สึกจะไม่กลัวเลย Good luck shooting that thing. You'll need a chance. โอ้โหแล้วกันลูกกระสุนปืนใหญ่เลยนะไปครับจังหวะนี้เอาซ้ำไหมไปครับไปกับผมนี่นะขึ้นยังไงอ่ะอย่าบอกให้อยู่ข้างใน just over there I got the skiff. It's over here. โว้ย Stuck.
ไอ้จูดลงมาแล้วเห็นจูดลงมาโอ้ย I got it loose. Jump. Good man. All right, let's get back to the dock. Yes, please, let's go. ยิวขึ้นมาเลยเพื่อนแม่งยิวไม่ไหวไอ้มันเดี๋ยวเอาแล้วกูขับเรือให้ขับเรือ Thank God. โอ้เป็นพระเจ้าโอ้โห Who are these fellas, Thomas? Two new Khanh này Thomas. friends of mine. I'll explain เพื่อน later. ฉันใหม่อ่ะอธิบายบ้าง We are Jude. very happy to have เรา finally made your ดีมากที่เราเจอนาย I thought I was gonna be out here all night. What you doing hiding up in the tree, boy? ถ้าเพื่อน This เรื่องพวก gator was huge, Thomas. Twice as big as I ever seen. แต่ไม่ทันดีกว่า Twice as angry เดี๋ยวผม too. เข้าใจอะ Nonsense. เอาแล้วจอยสัน I think we hit a tree stump. ทีสลัมก็มา Clear. You gonna need to อา jump เทอร์ in มอย่าลง and ไป go นะ free. Me? Yeah, just do it. Won't take you a minute, boy. Go on. This is a bad ไม่ idea. ได้จุดเลยวะจุดว่าจุด You'll see any giant monster long before it gets anywhere near you. A couple of crack gunslingers here with their guns loaded. You'll be fine. อ๋อติดโขดหินนะติดไม้เหรอนะน้ำมันตื้นว่าโดนนะ Pull! ดึงเยี่ยมเลยครับจุดโอ้ยจุด He won't kidding. No, I'm going in. No, we can't lose the boat. Arthur will go. Well, ฮะ Go on, Arthur. ห่วยเอ้ยกูเสร็จดูดิอยู่ไปนะไปเฮีย come here, son. มาแล้วนะเพื่อนเฮียไอ้เคอยู่ไหน Where'd he go? ไปไหนวะเซิร์ฟเฟอร์ชูดอึ๊บไหนวะผมจะเห็นมาแล้วเพื่อนหยุด I'm coming. I got you, son. เฮีย Oh, God, no. ไม่ขาดเพื่อนไอ้เฮียข้างหลัง Shoot something. ดัดเพื่อนมึงเอาช่วยกันเร็วไปเร็ว God, oh God, no. Please, เฮ้ยกูเคยนี่กูจะตาย Fire off a couple of warning shots just to pretend you care. I got you covered. โอ้ตัวปักเอกอะไม่เห็นไอ้เหี้ยจอยสั่นยิกจอยสั่นยิกเพื่อนจอยสั่นยิกโอ้โหจอยสั่นยิกเลยครับสั่นแบบโอ้โหสั่นอย่างที่กูรู้เลยว่ากูต้องสู้แน่นอนจุดไปแล้วกูยิงเอง Put him here. Come on. ไปวัดเดือดเหว Hurt pretty bad. ขึ้นด่าเธอ You ขึ้น should be okay. Get in. โอเค Finish that son of a bitch, Arthur. You're gonna be all right. โอ้ผมแบบ Just hold on. Keep shooting. ผมยิงรัว It's coming. ๆเว้ยโอ้โหว่ามันมาคับแบบเนี้ยอยู่ใต้เรือเราเพื่อนมึง I think he's going. Shit, that is one big old gate. Oh, your boy doesn't look too good there. Well, Here, but- take this. Try to stop the bleeding. You're gonna be okay, son. You're gonna be okay. โอเคครับ
เดี๋ยวโอเคครับ Just thank your old Uncle Doug. ขอบคุณอังเคิลดัตไปครับหมุนผ้าพันแผลครับปึ๊บโอเค LTRC เพื่อ There's still a lot of blood. You need to put pressure on it. กดแผลอึดเป็นหมอที่ดี I've stopped the bleeding. โอเคหยุดเลือดแล้ว I think you'll be okay. จะดี If ขึ้ you นนะ don't get a fever. We can bring down a fever. A fever is the least of our worries. Look who's back. เก็บไว้เกือบ Damn it. เอาอีกแล้ว Put every bullet you got in here. ดัดยิงนี่เดี๋ยวดัดเราก็ยิง He's under the water. Coming ยิง right ไม่ค่อยโดนอะเฮ้ยไอ้โดนแล้วหายอ่ะชิบหายแล้วอยู่บนเรือเรา Okay. Okay. I think it's had enough. โอ้ Now, jeez. Can we get back now? ปะไปยังแหมฮู้อะไรจุด You'll be okay, kid. Sorry, Jules. Guess all them stories was true. Big and mad. That's unusual. Normally the little ones are angry. Big ones is lazy. Well, I guess he never outgrew his anger. Kind of reminds me of you, Arthur. You know, I don't think I've ever seen you squeal before, Dutch. I weren't the one squealing. Yeah, well, you weren't in the water with her. And this poor boy was nearly dinner. Can we get some help? Jules been bitten. Oh my God. There's a monster out here. เอ้ย He's been bitten, but ตัว he's บัลเลอร์ alive. เลย Just keep him warm. Feed him garlic for the infection. Thank you. Both of you. I'm at your service anytime you need. Thank you, Thomas. Where can we find you? You just meet me back here. ขอบคุณ Very ที่ good. นี่นะ One of you help me put the boat back out. Sure. I'm gonna head back to camp and Take up the placate camera. the irritable Miss O'Shea, Yeah, Miss who's causing O'Shea. more trouble. I'll collect the boys. Meet you back here, เจ Arthur. อกันอาเธอร์ Mr. Arthur? เจออาเธอร์ Runty. โอ้วันเธอร์ Bad man. เขาเป็นคนเร็ว Killed some good folks. ฆ่า Hurt ค a นดี lot of people. Well, he I'm definitely liking lacks you. a certain charm. ๆเราคุยกัน See ไป you แล้ว soon. You be safe. เจอกันใหม่นะ Got monsters out here. ฉันมีอะไรเยี่ยมนี่คือการแปลเหรอ เดี๋ยวจะฝึกแปลไปเรื่อยๆครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเควสกับเนื้อเรื่องของดัชแวนเดอรินกับจระเข้ที่น่ากลัวสุดๆครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้เห็นอะไรดีๆไหมผมว่าผู้ชมจะสนุกกันนะครับนี่เป็นคลิปแรกๆของผมเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสดีครับผม